Алдағы тәбриклеу хаты Мүсіфуллиннарның бәйрем табынына йыл ала. Сүйікле тұрмыш иптәшім, әниебіз, яратқан әбиебіз Гүлсім Әхмәт қызы Мүсіфуллинның бүгін 55 яшлік ғұмыр бәйрәме деп баштана хат йылларында. Жер йөзіндәге иң яхшы тіләкләр, йөрәктәге жылы хисләребезне қушып, сине қадерле әниебіз, шын күңлебездән юбилейың белән қайнар құтлыйбыз. Безнең әниебіз безнең өчен бердән-бер иң қадерле ұлы зат. Әтиебіз белән пар қанатлар болып, 34 йыл бергә тормыш суқмағыннан атлыйлар алар. Сөйекле әтиебіз белән безне үстергән, аяққа бастырған, борчылған, күпме қуанышлар, бәхетләр кешергән кеше ул ғәзиз әниебіз. Һәр көнне безгә күңел җылылыгы бирүче, киләчәккә өмет, ныклык, таяныч булучы үрнәк ул. Бар туганнарны, балаларны, кияу оныкларны бер түгәрәк өстәл янына туплаучы ул безнең кадерлебез. Безнең әниебез Шулпан Ябық акционерлар җәмгыятендә 10 елдан артык хезмәт куя. Эшендә дә үзен хөрмәт итәләр һәм яраталар. Сөйеклебез алга таба да гүлләр назына, шишмә сафлыгына, туар көннәр яктылыгына шатланып, синең барлыкка куанып бергәләшеп, гомер итәргә язсын. Киләчәгең матур, күркәм булсын, очырамасын сиңа киртәләр, ук бәхетләр генә алып килсен киләчәккә туар иртәләр. Матур тормыш белән яшисең син, нәтиҗәсе мәгълүм һәр кемгә, бәхет белән саулык, сәламәтлек, Ходай бирсен сиңа һәр кемдә. Гомер юлың озын, озак булсын, матур тормыш аны бизәсен, гомеркәең бәхет белән үтсен, авырлыклар бер дә килмәсен. Иң матур теләкләр белән тормыш иптәшегез Рамил, кызыгыз Ләйсән, улыгыз Ринат, кияугыз Самат, киленегез Ләйсән, оныкларыгыз София һәм Данис. Сине миңа һәр вакыт кирәк,
Құрметлі Гүлсім ханым, зәңгәр экраннар алдынан кетерге ашықмағыз әлі. Олдағы тәбриклеу хатыда бары тек сізге бағышланған. Жерні емлеп, көбелекліп, оп-оқ қорлар яуған күні. Біздің сүйіклі опабыз Мүсіфуллина Гүлсім Әхмет қызының туған күні. 55 яшлік юбилейі деп башлана хат иларында. Қадірлі біз барыбызда жиылышып, сені туған күнің білән тәбрик етебіз. Ғымыр бейрәмің бір бәхет болса, ол бейрәміңні ортақлашыр яқынларың болу, сенің үшін сүйінушілер барлығын тұйып, біліп ешіу, өзі зұр бәхет. Құдай сені шушы бәхеттен айырмасын. Бик ұлы жанлы, мол қолы, қунақшыл ол бізнің қадірлі біз. Келешекте де балаларыңның, ұнықларыңның, туғанларыңның, яқынларыңның мәрхәмәті көліңіне әр шақ жылытып тұрсын. Олға табада бір-біребізге ердемләшіп, барлық шатлық қуанышларыбызны ортақлашып, гүрләшіп, ешерге болсын. Сүйікілі опабыз, сеңа бәхітлерге мүлдіремет ұлы ұзын ғымыр тілейбіз. Әр вақытта әлгеше еш болып қал. Нұрлы езлеріңнен шатлықтан елмай ұшатқылары бір қашанда сүнмесін. Құтлы болсын опа юбилейін. Юларыңда бәхіт сибілсін. Бәхітлі бол ғазиз опа қайым. Ғымырларың мұңға көмірсін. Балаларыңа ғымыр бүлек еттің. Бар ғымырың сенің изгілік. Құдай сеңа сабырлықлар берсін. Сәлеметлік берсін. Еңелек, балдан татлы ғазиз ұнықларың, қуанышың сенің бәхітің. Гүрләп еші опа қойғы көрме, тұйып еші тұрмыш рәхәтін. Опа қорлы мәлде туғанға ма, қордай шиста сенің күңілің. Юбилейің құтлы болсын опа, бәхіт білән тұлсын ғымірің. Тұрмыш қазанында қойны-қойны, еші опам езге жеткенші, сенің қылған езге ғамәлләрің, сені қабат ұрап келгенші. Ең ізгі матур тілеклер білен бір туған сіңлігіз Гүлнұр, кеуігіз Ойрат, оларның ұллары Руслан, Альбина, кеулері Озат, ұнықлары Камилде қошылып қала шышы матур тілеклерге дегенлер. Субтитры сделал DimaTorzok.
Құрметлі дұстылар, шының білен құтлаулары программысы тамам. Құтлауларығызны бейрем тәбіріклеулерігізіні бауылы телевизіне кетіре оласыз. Білішмелер үшін телефон 5-43-43. Әйхазірге мен сізнің білен сау болашам. Бейремнерігіз күңілі әм матыр үтсін.